Omtechei, ak mera el sulem e mudelong. Le ke mera el mesaul er tia el techall, e me a ungil tutau el mo er kau, ungil tutau el mo er tirka el rokui el listeners me a reviewers er kid er chelecha el tutau. Kede mla nguu a chesmerel a program er kid e, Mister Tellames, e ng di kede ulengit e de bo er sel ungil teletelel kid a ngar er a Oreor, e bo debechelii e de kora kmu se sel sus er kid, e bo dolemolem er a cheldecheduch a di ungil besul. Me ng soad el omuchel el mo odersii a sus er kid el mo er a kuoll el Ibedul, a Ngiraikelau, a Ngarameketii me a Rubekul Kldeu. Kede dirrek el nguu a sus er kid el mo er a Bilung, me a Mirair, me a Rekerengab, me a Rubak el Dil. Kede dirrek el mo nguu a sus er kid el mo er a Rengaramaiong, a Ngaramaiberel, a Rechibang Seineng, me a Rengarametal. E dirrek el recognize er tirke el rokui el cheldebechel er a resechal me a redil er aika el rokui el rekedel a beluu er Oreor. Kede nguu a tokubets el sus el mo er a chetengakl el Franco Gibbons, el ngii a governor er kid er a beluu er Oreor, me tirka el directors er ngii el rokui, me a uldimukl er ngii a employees er a Koror State Government. Kede nguu a sus er kid el dirrek el mo er a speaker er kid er a Alan Marbou, a Vice Speaker Pedro, me tirka el chetengakl el colleagues er ngak er chelecha el 11 el Olbiil er a beluu er Oreor, me a restaff er kemam me a clerk me tirke el 9 el staff er kemam er a Olbiil. Ak dirrek el soak el mo nguu a ileakl el sus el mo er a remenguteling er a klou el amt er kid. Me a uldimukl er ngii tia el rokui el state governments er a beluu er a Belau, me kede mo omuchel el nguu a, el mo er a sus el mo er a His Excellency el Surangel Whipps Junior, el ngii a president er kid. Me a Madam el Vice President el Uduch Sengebau Senior, me tirka el rokui el chetengakl el ministers. Dirrek el mo odersii a sus el mo er a President er a Senate el chetengakl el Hokkons Baules, me a rokui el senators, mo er a Speaker er a House el chetengakl el Sabino Anastacio, me a delegate er kid e Mudelong, Mongkur a Lulk, me tirka el rokui el delegates. Sel mo me ng ua ileakl el sus a soak el di mo odersii el eko er kau, kau el omes er tia el program, kau el mle tune in, me kau el omes er tia el chelsel Belau, me a ikrel Belau, e kmal ungil tutau, e kmal merek a sulir el kuk meskak a attention er kemiu er chelecha el tutau el okiu tia el program. Mudelong, ke mla nguu a chesmerel a program er kid e mla siokai er ngak el mo er a buai. Me ak mereng a sulem el kora mla open el oba se kid e ngak a soak a olengit er kau. Udelem me ngak e kmal soak el mechelii tia el program el bo doureng er a kid el terung, e bo doureng er a kmal ungil e happy el belated el Mother's Day, tia kmal dirk mlo merek er chelecha el mei el Sunday. Mo er tirka el rokui el chedil er a beluu er a Belau el rokir. Me ng kede oureng er a kmal ungil, e betok el ungil Mother's Day el mo er tirka el chedil er a beluu er a Belau. Ak melemolem el mereng a sulem e Mudelong er tia el techall. Kau tia el kmal mlo meketeklii el chelecha el sils e ng tab el buil. Kora el me klou e udelem, osisechakl el mle er ngak el mla er a rukdemelek me a redelak a blechoel el kora oba tab el buil el kora osiul a sisebelled el mo er a beches el delengchokl me a lechub e ng di el ngera el beches el bo dolsiseb er kid er a chelsel. Me ng ak blechoel el kerekikl el omes er a deruchellel a buil sel bo kulsiseb er ngak er a ngii di el tekoi el kuruul er ngii, e chelecha el sils a ngii sel sils el kmal bla debeketeklii se ng tab el buil, e kede mermang er a station er kau el mei el terrekokl er kid el mei er a rechad er a buai el rokui. Me ng again ak mereng a sulem. Bebil kemiu a medengei el ngak a milechelii a cheldecheduch e Mudelong, ak mlo er a Ngermid er a kot el ureor. Me ak mechelii a cheldecheduch. E a elii ak mlo er a Tngeronger, me ak klou el mei a cheldecheduch. El chelecha el kmermang er a medal a ii. E a kulekit me bo lsebechek el merekui er a cheldecheduch el ua bo dolterekokl er ngii, dolterekokl er ngak, er kid, er tia el ureor el bla ktibil er a renguk el mechal siseb er ngak er a chelsel. E ngii tia el mera el mei el rurt er a November. Ke mlo ungil meketeklii el kmo ngak tia er a chedal Olbiil e ng uaisei mera el mla 12 years el chedal Olbiil er Oreor el ulemuchel er a medal a ii, e mlo sebechek el mla 8 years el omtechei er kid er a chad er a medal a ii, e ngak tia el mla merekui er a okeua er a rak me ng ua bo el altogether in 12 years el kuk 4 years el kuk omtechei er kid el rokui el chad er a beluu er Oreor, el legislator at large. Me ak mera el mereng a sulel a rechad er a Oreor el rokui, a tokuni tirke el mle sengkio, ngilai a klaumerang er tir el nguu el meskak, mlo sebechek el omtechei er kemiu, kemiu el rokui. E kede dmak el oureor el remurt el kirel a issues er kid er a beluu er Oreor. Ng kmal ungil a renguk e Mudelong, el mei er tia el station er kau, e mei el mei el terrekokl er ngak el mei er a buai. Le ng diak el ngerang, ngak a oumerang e ungil medengei el kmo a rechad er a beluu a ungil medengei el kmo se ngka el rubak a kmal medengelii a chelsel a government er kid er a beluu er Oreor. In fact, a bo domes er a record e a rubak a ngilai a four terms el chedal Olbiil er a Oreor. You know, ng locha di ta el Augusto er a Ngirmang el mle legislator er a Meketii, me a locha Teru er a Uehara el mle legislator er a Ngerbeched a locha ngilai a six terms, five to six terms, e a dang uaisei, ng diak e, uaisei. A rua Tutoud, a Iralmau, me a rua Ignacio er a Moria, me a dirrek el ngilai a five terms, aike, a five terms a 20 years. You know, me aike, me kemanget el taem el chedal Olbiil. Engdi a kulemes er a record e beluu e soak el ouchais el mei er kemiu el rokui e ngka el Mudelong a dimlak di ngilai a four terms, ng mle three consecutive terms el speaker me ngka, bo domes er a record e ngka ngike el kot el mle kemanget el speaker er a Olbiil er a beluu er Oreor. E sei mle ngar er a fourth me a fifth me a sixth el Olbiil. Me ng a ta er a kmei a ngka el rubak a lsiraber er ngak er a moktek er ngak me a klou el ta el mera me a dum er a buai el mei el me terrekokl er ngak el mei melechar a ngklek el lmuut el olengit me beskak a techall me lsebechek el omtechei er kau el chedal Olbiil er a beluu er Oreor. Le ng kede ungil medengei se ngka el rubak a medengelii a ureor. E me a loker a question e ng beketaut e melemalt e right. Me ngak a nguu el mo er sei kid e mereng a sulem el mla siokai er ngak el mo er a buai. E meketekl a teletelel a urerek e kau tia el mlo mo kora touch er a ikel bebil er a chad el ngak a ngar er ngii, e ulengit me bo lsebechek el kora smodii a sel tekoi er a community based inclusive development. Sel CBID in short, se consortium, se el chad e Mudelong me kemiu el chad er a buai me ak ouchais er kemiu se mlo kdubech el kemam el betok el oureor er aika el government agencies. Ngak el ngar er a hospital, me te ngar er ngii a ngar er a Ministry of Education, me a Ministry of Justice, mo lmuut er a rua Red Cross, bek el bedengel a chimal a government. E kede mle me dmak el betok el kakerous el chad el kmal kakerous a skills er kid me a teletelel a ureor el dengar er ngii er a chelsel a government me a lechub e ng non-profit organizations. E mle me dmak el rokui el kmal di remurt el kirel a skel a ngeso el mo er tirke el bebil er kid el ousbech a tokubets el ngeso. Me ng ungil el chad el kim mlo sebecham el mektebechii, e tia ulekiu a ngii a ureor el ki bla mngar er ngii el over the years. Ka mileketeklii er a mesiokai er ngak el kmo se ng 25 years experience er ngak, ng uaisei. Mera el 25 years, di ngak a 23 years el kuureor er a Belau el oureor er a hospital, el er a special ed me a private clinic me a hospital, el meruul er a tekoi er a physical therapy, el kmal melemalt el di ureor el tir a rechad el ngesoul. Me ng ulekiu sei kid e ak mlo mo medengelterir a rekakerous el chad me a rechad me a el ngar er a chelsel a government me a private sector el ki blo mdak e kaingeseu el remurt el kirel a ngeso el mo er a rebebil er kid. Me ng ungil el chad e kmereng a sulem el kora kmal mlo touch er ngii le ng ak kmal proud el nguu el er a resume er ngak el ta er a ikel kot el ngar er bab le ng ta er a tekoi el kmal passionate about. E ng mo betok el kmei er a station er kau e dirrek el mla mo ngar er a bebil er a radio stations el ouchais er a teletelel a ureram. E obengkel a omekesang el meruul a activity. Kom medengei el ki blechoel el mei el me olengit a ngeso sel bek el, sel bek el kuk awareness er a kemam er a, e aki mei el mei er a buai el me olengit a ngeso, me ak mereng a sulir a rechad el rokui el blechoel el rongesemam e remurt el mei el medars a sesei el ngerang e aki kudmeklii a program el kmal di olecholt er kid el mo er a buai. Me ng, again, ak mera el mereng a sulem el kora mlo dulii sei, kmal single out er sei kid, e kau tia el oba resume er ngak a ngar er ngii a bebil ngar er a chelsel, e ng di ng sebeched el mo touch er ngii er a uriul. A kurrenges er kau e udelei er a introduction e ke mlo mo mention er sel bill el ke mle create er ngii el omekdubech er a tekoi er a committee er a tourism. Kede mera el mereng a sulem er sei. Me ng tilecha news to me. Ngak a mera el kerekikl el omes a record er kemam. E dimlak kisa sei, me ak mera el kora kilbetik le kmal ungil a renguk el rongesii sel tia, se kot el klou a ultutelel el committee. Se, Sel Isilito Nolan a, sel taem e ngak a freshman el mo soiseb. E a rua Tadasi mle legislator a Mdalai me a Obuk er a Ngereteta Romaniano me a ua Eugene Uehara me tirka a organize e ngak a di dibus. Then, diak kudengei el tekoi a organization er a. Oi, oi. Me a rua Tosi. E te organize e aki mechedaol e te kmo ng di kau losiik er a committee er kau. Di kau lomdasu. That's how it came about. Mera el ungil story, ke mesaod er ngii, ngak a mo lotkii a kuk ta er a committee el dirrek el blo part er a omekdubech er ngii, di ua a debo er sei. Ak mlo ngeltengat el mlo sebechel a speaker Rudimch er a ninth el Olbiil. El kuk ulemes er ngak, ak dirrek el mle freshman. El taem ak freshman, e di ngak a ulemes er ngak, se diak a ungil obo er sei. Me ak kmo se me ngak a kmer tia el diak a klou el medengei er ngak er a tekoi er a tourism e diak kede mo e kede kaingeseu el ngii a mle ta el chairman er a tourism at one time. Me ng aki mlong e ngosukak el kuk kora mo medengelii a teletelel a ureor. E ak milemolem el ngar er ngii el mo er a tent. Me ak kmal mle betok a ksilubii e mle open er a chesimer el mo sebechek el mengedecheduch e mo medengelterir a rengar er a industry. Tirka el tour operators, me tirka el rokui el a re hoteliers, me tirka el rokui el chad el ngar er ngii a kangkei er tir a tekoi er a tourism. Le ng kired el tuobed el mei er a beluu el me meruul me tir a rengar er a sector el mo sebeched el doruul a llach me a lechub a llach el bo er a committee er kid, e kede klobak er a rubekul e ungil medengei a uchei er a dolib a tekoi me mereng a sulem er sei. Di se kmal challenge, legislator, le ta er a mle issue sel taem a ikel source er a udoud el soiseb el okiu a tourism. E kede ngeltengat le ng dimlak el delegate sel responsibility Olbiil el mei, e kid a rullii a llach. El collect a fee. Le sel doltirakl er a llach e ng kirel a Minister er a Justice el approve a ikel state legislation el kirel a fee. E a Thomas Remengesau Senior a mle Vice President e Minister er a Justice. E merekong e mle approve er sei. Me ng di dimlak el delegate sel authority el mei er a state, e ng di tekoi er a milengmes er a kid a rechad er Oreor me a national government a di lilukel a tia kid. So, ke mention er sei, ak kora recall er a kumes er a history er a Olbiil e kemiu a mle chedal sei kid el Olbiil, kemiu me a Ustor a Kirmang er a mle fourth el Olbiil er a, kemiu a mle introduce sel diving fee. Sei a mle uchelel, sei a mle first el bill el mle create er tia kid el ngii a bill el de collect el kirel a Rock Island me a jellyfish. Ng ulemuchel el diving fee. El kmal di mle 10 dollar. Or even less than that. Oi, se mla er ngii a mle, ki mle kot el introduce er ngii el 3% el impact fee er a hotel rooms. Oh, ulemuchel sei, and then e kom separate el mo diving fee. O, le mlo double taxation me aki release er ngii. Me se ungil a story er ngii el how that bill a mle grow el into tia kid el ngii a dultuil er ngii el ua el sustain er a government er kid, kede unfortunate el ng kuk mle pandemic el di ilbedii sel kot el klou el revenue source er kid el aika kid el permit fees el dolai. Engdi sei mle beketaut el uldasu el kemiu a mlo sebechir el dengchokl e kudmeklii kemiu me tirke el colleagues er kemiu er a fourth me a fifth el Olbiil, e sei me instrumental bill. Mle klou a contribution er a former senator Adalbert Ledui. Le mle director er a, director er a Rangers. Rangers, me a Noah Idong, el mla er a PCS e olengeseu. Ng di kmal mle kora betok a, mle controversial issue. It was. Le ng sel ta el bo mo locha er a kora price tag er a kmo ngerang a rechad a di mo cherodech el kirel. E kid tia el dirrek el chelecha el Olbiil, aika el Olbiil bla kngar er ngii er a ninth me a 10th me chelecha el taem sel bo dorech e bo dokora mengituk er aika el ngar er ngii e ng mo er ngii a cherodech. Se uldasu a mle kirel el melai er a $1 sel fee el mo er a PCS. Ng di kmil kora a Noah Idong, me tia omosiseb tiang el uaisei ng mad er a. Oh, oi. Me a medengelii sel klomes er ngii le sel kuk uldasu el oltobed er a 3% er tia el Rock Island me a Jellyfish Lake el olsiseb er ngii sel domodo er ngii sel reserve rainy day fund. Sel uldasu el ki bla er a under a kuk speakership er a Eos e ki mle dengchokl e maybe e mrelii. Me ng tekoi er a ta me a uchul me ng ngar er ngii a disturb er kid. Di ki lousbech er sei kid el kuk iludodai er sel mle roliu er a mo lasem el oba sel dollar el oltuu er ngii er a Conservation Society, e mlo sebecham el udechulii e nguu a kengei er a rokui el members er a Olbiil sel taem, e odureklii el mo er a governor er a chim me mlo tekoi. Me kede, ngii a ungil story e kmal, Ng ko el ta el bo kudengei se ulemuchel el uaisei. Ng di kmo lotkii a committee er a health. Ta el committee er a health a dirrek el beches el dirk mlo kdubech er a 10th. Ak kdu er a 9th e ng dimlak a committee er a health. E ak mlo ngeltengat el mlo sebechek el mo chedal a ongeteruich el olbiil. E aki betok e ka mla chad er a olbiil me ka medengei se kid a sel debo kede a committee, e ka iberob er a soad el mo er a ngerang me a ngerang, me ng se dirrek el determine a teletelel a de organize aika el committee, a rechad a ka iberob me a, you know. E diak a committee er a health. Me aki a dedu ngak me a speaker el di me sel taem, e ki mlo ngeltengat me aki mle betok el sils, me kemam el kora mlo sebecham el mle incumbent el mle tmuu. El kora omes er a teletelel a, le sel taem e ng nine a standing committee, sel 10. Me ng aki dua ko se ng diak me bai de bebil a committee, me ng ultuil er a ungil cheldecheduch e ng mlo kdubech a committee er a health and education, me ak mlo chedal e ng di dimlak chair er ngii. Mlo chair er ngii a legislator a Kermit el Armstrong Debelbot. Ng kuk aki lumerang el kmo se ngka, e mle background er ngii e mle ngar er a education, e mle ngar er a PCC, me tiang a health and ed. E mle, me ng mle ungil chairman er a health and education, sel taem e a ureor el ngar er sei a oumesingd el di ngar er a tekoi er a education. E chelecha kede kuk ngar er a, aki mle soiseb er chelecha el olbiil er a ongeteruich me a tang e me a ldu el mo er a installation, e aki mo merek el medal me ng chederodel er a permanent leadership me a teletelel a government er kid, e a speaker a ko se ng diak, tia kid a babier. Ak olengit er kemiu el rokui me kora kuk meluches a ikel somiu el mo er ngii. Me ng dimlak lolilt, me bai kuk se me moluches a ikel somiu el mo er ngii. Me a rechad a mle te meluches a ikel somiu el mo er ngii. Ngak a kmal di milemalt el mo se ngak a soak el ngar er a health. E oureng el kuk me ak mo chairman er a health. E ngak a kuk tunguu er a dynamics er kemam el rokui, e it's safe to say se ngak a di ngak el tang a kot el klou a background er ngak er a health. E a kuk er a Ministry of Health, e ngar er ngii a background er a health er ngak. E mera el, aki mera el ngeltengat el oureor el obengterir a mera el betok el kakerous el chad e udelei. Ta kemam a ngar er ngii a re expert er a tekoi er a skoki el te mla oureor er a airlines me a lomtechei er a private el airline me a ngar er a government el er a aviation, te ngar er ngii a roureor er a finance er a tax office, te ngar er ngii a ngar er a tourism sector el chad er a tourist, te ngar er ngii a rechad er a omenged, te ngar er ngii a champion er a tekoi er a siukang me a rechad. Aki mera el diverse, te ngar er ngii a medengei tekoi er a environment, me ng sel bo domes er a cherrengelel a kemam el 17 legislators, aki mera el mei el oba kakerous el background, me ng mera el dynamic e ungil a organization er a, se me ak ngeltengat el ngar er ngii a re mera el betok el meklou er ngak, me a rebebil me a rekekerei er ngak, e ngak sel di a rekik a di ngar er a delongelir a rechad el rokui, ngak a 48 a rekik er a chelsel. E ngar sel ungil age ak 48, e ngar er a delongelir tirka el, kot el ka, el betok el 17 legislators, e mlo ngeltengat me ak mlo floor leader er kemam el rokui. So, you know, ng klou el chetengakl e ak mereng a sulel a leadership el kuk milskak a techall, me a rechad el kuk lumerang el kmo se ak bo ng sebechek el dmak el oureor e kaingeseu el mengetmokl er a urerel a Olbiil. So, I hope kede kuk kora telkib el kora klou a rechad er sei, e dolemolem, me kam kora kuk oker a kmo ng ngera el question e. Ka me, ng di ngar er ngii a one el kirel. Ka bo. Soak el oker er ngii er kau el kmo se ngera sel mo omes er ngii e ng kora kmal klou a belkul el kirel el kedmekill er a beluu er Oreor me a lechub e ng ngera el uchul e ng ua loremelau el soam el lmuut el mo legislator er a beluu er Oreor er aika el mei el 4 years. I see. E di kuuaisei er tia el chelecha el sils a tia diak el di el ta el buil er chelechang. Oi. Chelechang me a klou a dolech. Tia bil. Oi. Okay. Sulang el kora mla ouchais er tilechang, me kede kmal ungil a rengud el rokui er tilechang. E ungil ker, mera el ungil ker, kede blechoel sel kot el soiseb er a uldesued sel doker a ua el mei ker el ua tilechang a sel ngii a current el state er a government er chelecha el taem. Unfortunately, kede mera el dirk mlo olbang er a tia el surikei el kmal dirk mlei. E a uchei er sei mle lmuut el kmal meringel el chelebed el tekoi er a pandemic. Ke mlo mesaod er a Ngeriik el kmal klou, kmal misitmol a, e ke ungil medengei se rising tide a, tia el climate change a diak el sebeched el stop er ngii. A obliil el ngar er a ruas a chemus me a ikei sel lebo el klou el uaisei e ng di soiseb er a blirir a rechad. Kede ng betok a sebeched el omdasu e se kid kede mekerang e ngerang a sebeched el mo rullii. E diak el sebechel a di one el chad el mei kuk se tia kede bong e kede ng ungil bo dokerang, ng kired el le mla chedal Olbiil me ke medengei, kid a 17 legislators. Di kid a kired el osiik se kid a kede mekerang e ensure me a ikel ngii a services el kid a mla mo smau, el a rechad er a beluu er Oreor a mla mo smau el ngar er ngii el service er a government el mo er tir, a diak el meloched. You know, kede mo, kid a kot el kora a mla mo diak de kora take for granted tia el ua tekoi er a ua omelai el komi me a aika simple el tekoi, ng di tiang a free el service e kmal expensive el service el provide er ngii a state. Kid a kede mekerang e chelecha el sal di kid a revenues er kid el, le kede mle ultuil er a klou er ngii a di domes er a tekoi er a tourism. Kede unlevered er sel el mle mlo zero, tia kid el kora el a rak e ng kora mekekokiu el, a soiseb a sesei el ukokiu tia el sterile corridor el obengkel a Taiwan a, e kede mereng a sulel a president me a sel beches el amt er kid el government el forward thinkers e osiik a rolel a meruul a lmuut el olekiis er tia el tekoi el osiik er a safe el process el lmuut el oba tourism el mei e kede kmal dependent on it. Me ng kired el mo osiik er a kuk ngodech el way el sebeched el generate a revenue er a other than tourism. Kungil medengei se ki millatk a mo melai a loan. A loan a diak a se last resort. Ng di lak dekedmeklid el so that sel bo el taem el bo el kired el mo melai a loan. Me ng diak a sel bo el kired me kau dirk mrurt el mo olturk er a klou el government. A ki di kuk se mei me bo de kora kudmeklii a urered, bo derellii a assessment, e de ngai a expert el mei me se kid a bo dolai a loan e ng sebeched el pay er ngii, me aike el mla mekedmokl. E ng di dirkak ki bo mdasu a melai a loan, le kid a kede ngeltengat el ko mla er ngii er a uchelel me a el mei e kede remuul aika kid el revenue generating bills. El uchul me mlo sebeched el over the course of the many years, e kede mla chemudel a sesei el change el ngar er ngii a reserve er kid me ng sebeched el kora ultuil er sei for the time being. Di se diak el sebeched el di mo ultuil er ngii el forever, le se de bo ongil within a year's time or 2 years' time. Ng kmal kekerei el udoud. Ng kora klou er a rengud sel dorrenges er ngii, ng di er a taem e kede remurt er a 9 to 10 million a budget er kid er a taem, e se with extreme cutbacks. Kede mle cut a kmal betok, e ensure se a rokui el chad a uldudel, a service a melemolem. Just two terms ago, kede rirurt er a 13 million, 13 to 14 million a budget er kid. El comfortably pay, generate a revenue. They were not at the same level right now. Me ng kired el ngerang a sebeched el kora mo omes er ngii el kuk ngodech el aside from tourism, ng kired el kora remurt el kuk mo kirel aika kid el kuk resource, natural resources er kid. Daob el dolab el kmal clean me a overall obengkel a kired el mo ngoaol, kired el mekerel a beches el kmo ng kora uldasu el ng kede kmal mlo smau el kuk di ultuil er a di one el klou. Me kid a ngar er ngii a lease el de collect er a rokui el residential, me a business, me a commercial. Di kid a enough. Diak el enough el sustain er a government er kid, me a ngeso el mo er a beluu, me ng kired el, we need to focus our energy on something else, e diak di tourism. Me mesulang e, Legislator Nolan e, ng kora, diak a mla sum kora ngar er ngii a soam el lmuut el kmo ng el mo er a. Me ke mesulang, ng diak a, ngak a ulengit el se mei el sebeched el mei er a station er kau er chelecha el tutau el kmal di me olecholt er a moktek er kid el officially declare er a rurt el olengit el bo lsebeched el lmuut el mo chedal a tia el mera el mei el 12 el Koror State Legislature el mo er sel dosisiu el obis er a legislator at large. Ngak a kumerang el se kmal olengit er kau me a lsebeched e ua el di el in advance e de kora kudmeklii a reserve er a temek er a sel dokedii a taem el me sengkio, le ngak a mle me ouchais er a rechad er a beluu se ngak a kumuchel er a urerek er chelecha el sils. Chelecha el sils ng omuchel er a ureor, ngak me a Clarissa el bechik me a tirke el sesei el kuk a ruchelek me a ruchedemam el aki kora ngar er ngii a kekerei el team er kemam, me kemam a mo start el omuchel er chelecha el sils, aki mengedmokl er a ureram e mo tuobed e mo ngor a Ngermid, e nguu el mera el kebesang. Me aki mo mekekoma, aki mo merael el oldingel er a rechad, e ngar er ngii a babier el platform er ngak el bla kudmeklii el se soak el obeskak a techall me sebechek el mei er a ta el buil e ng eru el buil er a uchei er a sengkio, e kmei me dengua platform er ngak el mei me doisechii el mo er a buai el oker a station er kau. E bo msir a ber a bo mo doker er seika kid a kuk kau a soam el mo meruul. Chelecha el sils e ng di mle soad el mei el me olecholt er kid el mo er a buai, e kau tia el mla nguu a resume er ngak el mei me kora telkib el remind er a tirke el kuk diak lodengelkak, bo telkib el medengei se ngak a ngera background er ngak, e bo lsebechek el kora okiu tia e kulengit er a sel ngii a klaumerang er kemiu el chad er a Oreor el mirruul el meskak er aika el mla mo merek el eua el rak, kluut el olengit me a sebechemiu el lmuut el nguu el meskak. A kumerang el kmo se ak kldmokl el sebechek el chedal Olbiil, e ngar er ngii a renguk a sebechek el melemolem el ngar tia el ureor. Ng ungil a lenguu se de ber tia el kau tia el bla ouchais aika kid el, you know, tia el oktebechel a committee er a tourism a mera el stuck er a chelsel a bdeluk, le ng kmal ungil a renguk el rosii le kede kora mo share a di osisiu el feeling er kau sel kudengei se ak dirrek el bla part er a oktebechel a committee er a health. You know, a committee er a health a locha diak el ua committee er a tourism el sebeched el omekdubech a revenue generating bills. Di ngar er ngii a bills el soak el mei el me olecholt el ngii a mla mo llach e dirrek el tilobed er a urerel a committee, tirke el members er a committee er a health, me kemam el chad er a Olbiil el mlo dmak e introduce a kmal ungil el uldasu el mo llach el ngii a mo ngosuterir a rechad el oureor er a government er a beluu er Oreor, me tia el beluu er Oreor. Me ng aikakid a ikel soak el me olecholt sel obeskak sel techall me a kluut el mei, a kureng el kuk kongei, me ng di chelechang e kede kudmeklii. Le ng ak lmuut el mei el soak el mei, e kede kmal mo open er seikid el platform er ngak. Me chelecha el sils ak kmal di mlei el kmal di ikot, ak mereng a sulir a rechad er a Oreor el rokui. Ng ulemuchel er a medal a 5, ak mereng a suliu kemiu el rokui el chad er a medal a 5 el obeskak a techall el bo lsebechek el mo chedal a 9th, e milemolem el mo chedal a 10th. E lmuut el mlo sebechel a beluu el milsa urerek er a medal a 5, e kilengei me mlo sebechek el omtechei er kemiu el ta er tirke el teim el at large. Me ng chelecha el kmal di me olterekokl er ngak, e olengit a klengeltengat me a nglunguuch, e olengit me mletkak er sel mera el mei el sengkio, e tia ngar er ngii er a November, e ngak a lmuut el mei, me sel de mei, sebeched el mo open er a techall me kede kuk mo calls er a rechad, me a ngar er ngii a sorir el oker, e answer, e mo er a sel teletelel. Sei a kmal di ungil mesulang, a dak a. Di kmal ungil. O, e. Aki bai kmal mereng a sulem el mlo sebechem el mei e ouchais a rechad er Oreor, a rechad el sengkio er Oreor el kmo ke lmuut el mo remurt. E mla ouchais er tir el kirel a techall el mo sebechem el lmuut el mei me kede mo open er tia el dengua me ng mo sebechir a rechad er a beluu el kuk mengedecheduch er kau e oltaut a uldesuir, e le ngar er ngii a questions er tir e toker er kau. Le tia kid a rechad el dirrek el mla call e ng di ki olengit er tir. Ng diak, ak mereng a sulem me kede mle chedecheduch er a uchei er a lomuchel a program er kid e kede ungil medengei el kmo se a next el guest er kau a ngar er ngii me a press conference a ngar er ngii me uchul me kede kora tilbir, le kid a kldmokl el sebeched el melai a calls, ngak a mle kldmokl el melai a calls, e milai a calls er aika el bebil er a station er a kbo er ngii, ak di, kede kuk tilbir le ng kede medengei se ka bla a program er kau, e kirem el kuk kudmeklii el mo er sel next, e tobed el mo er a press conference, so a uchul me ng mlo uaisei teletelel, di kid a kmal kldmokl el melai a question, e soak el assure er kau el chad er a beluu el kmo se ak mong e lmuut el mei, e sei kid el taem e ng sebeched el oker a ngii di el kirel el mer ngak. E ngak me a bechik me a team er kemam a mo tobed el mo er a rokui el blai er a chelsel a Oreor el omuchel er a Ngermid e nguu el mo Ngerkebesang. E ak kmal oureng el kmo aki kong e mngikak, e mo oker a question el mer ngak. Sei er a 4 years ago er a krurt ak kmal mlo tekingel a betok el chad e mlo er ngii a techellek el kuk mei me aki chedecheduch ngak me a rebetok el chad me tulker a betok el ker me mlo sebecham el chedecheduch. E se kumerang se ng dirrek el kmal ngilsukak. Me ng a bo lak a techellem el call e ng kuk diak el sal, te ngar er ngii a remedakt el omekedong aika el radio station e mo delong. Ng di me Ak di assure er kemiu se ak mo merael el merous er a babilngek el eko er a rokui el blil. E ngak a lmuut el mei er a ngike el comfortable el sebechel el kol, ngike el kuk diak a mechilak me sel kikong e mo ker er ngak.